Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw pram wa nadaw hta 21 ngu na laban shani rai nga ai. Karai Kasang a sung htum ai lam ni gade daram sut su nga a hka, shi a hpaji byeng ya hte machye machyang gade daram sung nga a hka, shi kaw hpung shingkang angau nga u ga law. Amen. Dai ni hti yang ai Chyum ga daw lahkawng kaw na, ndai mauhpa hte tsawm htap ai kabu gara ai lam a ntsa kaw na, ndai 21 ngu na laban shani hta anhte a myit sumru ai lam hpe laksan hku nna, nawku hpung gaw anhte hpe chyoi pra ai hkrit hkungga ai lam hte hkungga la ra ai lam, Madu hpe lata la ai shaloi, shi hpe shakawn shagrau ai lam galaw hpang wa nga ga ai. Shi kum shi anhte hpe hpaw shadan dan ai rai tim, shi a hkang da ai tara ni hpe hkungga la ra lu na, shi a galu kaba ai lam hpe manu shadan lu na, mauhpa lam ni hte hpawng de nna, dai ni Pawlu yan Petru zawn, shi teng sha kadai re ai hpe kaga masha ni hpe tsun dan lu na matu rai nga ai. Mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Numsha langai hpe ndai hku san ai. Na a kawa gaw kadai rai nna, shi a lam gara hku tsun dan lu na kun? Shi gaw mau ai hte myit sumru nna, satkan tsawmra mi na hkra zim mat ai. Hpang jahtum shi gaw nden marai lu nna, ndai hku bai htan ai. Shi gaw, jahpawt ngai garai n rawt shi yang, nta kaw nna mat mat wa ai. Ngai yup pyaw nga sai aten hta nta de bai du wa ai. Kalang lang, chocolate, ice cream, cake muk ni, hkaulam pung ni hte muk shadung ni hpe lang wa ya ai wa re. Dai gaw nye wa re ai rai tim, ngai shi hpe galoi mung n chye na nngai, nga nna hkrap lat tsun ai. Dai numsha gaw shut ai kun? Mara shagun ra na kun? N rai na re. Ndai gaw shi lu da ai shi a kawa a hkrang sumla rai nga ai, shi a hkam sha lam ni hpe tsun dan ai. Ndai num kasha zawn, anhte nkau mi gaw Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai hku nna mu mada ai. Nkau mi gaw shi hpa na matu tsap nga ai, hpa galaw nga ai ngu ai hpe shut ai hku mu mada ai. Rai tim, nkau mi gaw shanhte a matu Yesu kadai re ai ngu ai hpe shanhte a ningmu hpe sawn la ma ai. Dai ni nang ngai yawng a matu Yesu gaw kadai rai nga a ta? Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai ga san hpe anhte hpe san ai rai yang, Masha Kasha gaw kadai re ai ngu masha ni tsun ma ai kun? Teng sha nga yang, anhte yawng gaw, shi gaw Yesu, Trinita Karai Kasang hta lahkawng ngu na wa rai nna, shi gaw Yesu yan Maria a kasha re ai ngu tsun na ga ai. Ndai mahtai ni gaw anhte a myit masin hpe shadut ya na re. Rai tim, anhte a myit masin kata de sung sung myit yu yang, anhte a matu Yesu gaw kadai rai ta? Yesu hte anhte hkum nan hku hkau lam nga yang, anhte a mahtai gaw, shi gaw Yesu, nye a Karai Kasang, hkye la Madu, nye a matu galoi mung nga nga ai jinghku rai nga ai, nga nna htai na re. Yesu hpe tinang nan chye chyang lu na matu, Chyum laika hpe hti ra ai, grau nna Mahte, Marku, Luka hte Yawhan a kabu gara shiga ni hpe hti ra ai. Hpa majaw nga yang, ndai kabu gara shiga mali hta she Yesu kadai re ai hpe sung sung chye na lu na re. Chyoi pra ai misa hkungga hta Yesu galoi mung nga nga ai majaw mung, chyoi pra ai misa hkungga hpe ayan sha sa lawm ra ga ai. Karai Kasang a mungga hti madat ai daw hta atsawm sha madat hkam la nna, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai daw hta Yesu hpe hkam la ra ai. Chyoi pra ai hkum shabyin ai shaloi, shinggyim masha ni a muk hte tsabyi gaw Yesu a hkum hte sai de galai shai mat wa ai. Chyoi pra ai misa hkungga hta myit maju jung nna, sadi maja let shang lawm nna, hti dan ai Karai Kasang a mungga ni hpe mung, jau hkinjawng wa hkaw tsun ai kabu gara ai shiga hpe mung, atsawm sha madat la ra ai. Shi a shamu shamawt ai lam shagu hpe sadi maja let, anhte dai zawn rai yang, hpang jahtum e Chyoi pra ai Wenyi a chyeju gaw anhte a ntsa e nga nga na re. Anhte a Madu hte hkye la Madu Yesu hte grau sung ai hku hkau lam a npawt nhpang rai na re. Dai shara kaw nga ai sape ni hta, nang gaw hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha Hkristu rai nga ndai, ngu tsun ai wa gaw Simun Petru chyu sha rai nga ai. Yesu gaw shi hpe htan ai hta, Yona a kasha Simun e, nang a lu ndai; kaning rai nme law, hkum shan hte asai gaw nang hpe ndai lam shadan dan ai n rai, sumsing lamu na nye Wa she shadan dan ai, nga nna Mahte laika daw kaba 16 chyi 16 hte 17 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Simun Petru gaw Yesu a tengman ai lam hpe chye lu ai gaw, Karai Kasang kaw na jahtoi ya ai chyeju rai nga ai. Sape ni hta na Petru hpe hpa majaw lata la ai kun? Petru gaw Yesu hte galoi mung ni htep ai majaw rai na re. Shi hta Madu a Hpung hta galoi mung nga nga lu na matu hpang ra ai myit nga nga ai. Ga shadawn, Yesu bum ntsa de hpraw nsam galai na matu sa wa shaloi, Petru mung dai kaw lawm nga ai. Yesu hka ntsa lam hkawm ai shaloi, Petru mung hka ntsa hkawm nna Yesu hpang de sa wa ai. Yesu hpe rim la na hkyan ai shaloi, hpyen ma Mahku a na hpe kahtam nna, Yesu hpe makawp maga ai wa gaw Petru nan rai nga ai. Petru gaw Yesu a lup sung hku kata de shawng nnan shang ai kasa mung rai nga ai. Teng sha nga yang, Petru hta mung shi a gawng kya ai lam ni law law nga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw Yesu hpe ningdang kau ai rai tim, shi a ningdang kau ai lam a majaw bai myit malai lu ai. Yesu gaw Petru hpe shi a marang e nawku hpung a ningbaw aya hpe jaw nna shagrau ya ai. Ngai nang hpe tsun de ga, nang gaw Petru rai nga ndai. Ndai lunghkrung ntsa e nye a nawku hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, ngarai chyinghka ni gaw dai hpe dang kau lu na n rai, nga nna Mahte laika daw kaba 16 kaji 18 hta tsun da nga ai. Ndai gaw, ya anhte shang lawm nga ai Katolik nawku hpung langai rai nga ai. Anhte a shawng nnan na wa sara byin rai nga ai Petru kaw nna, ya anhte a wa sara byin li yu du hkra rai nga ai. Anhte a prat ngut ai hpang, Masha Kasha gaw kadai re ai ngu masha ni tsun na ma ai kun? Dai aten laman Yesu hpe gara hku htai ya lu na kun? Kalang mi bai kahtap nna myit yu nga ga, nang ngai a matu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga a ta?